Sangrong Sal horo AMC ni Mayor Deepak Majumdar ni Shankar Chumni ni nok ni sak baithang ni office nogo sikok hapmani patimung. Koktwma mankheno amchai thangwi sogwi kha Agartala West Thana ni police. AMC ni Mayor ni nok gana ni CC camera footage naiwi sikok rokno sininani bagwi habo ongkhorjak tabuk police. Hasteo sabrumno choya, kaisani yagulo kaisa amchaio sikok hapmani patimungni koktwma sokphaimani. Sangrong Sal horo AMC ni Mayor Deepak Majumdar ni Shankar Chumni ni nok ni sak baithang ni office nogo sikok hapmani patimung. Abo hai kheno AMC ni Mayor Deepak Majumdar ni nok gana ni Kali Mondir nogo hapkha sikok. Pha salphungo nok ubrum jabrum nugwi sikok hapmani ter mankha AMC ni Mayor Deepak Majumdar. Logi logino thanao rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno amchai thangwi sogwi kha Agartala West Thana ni police. AMC ni Mayor ni nok gana ni CC camera footage naiwi sikok rokno sininani bagwi habo ongkhorjak tabuk police. Agartala শহরের মেয়রও সুরক্ষিত না, কিভাবে দেখছেন ব্যাপারটা? তো আমরা খবর পেয়ে এলাম, এখানে নাকি পার্টি অফিস তালা ভাঙচুর করেছে। এটা দেখি ভিতরে জিনিস এলোমেলো করে রেখেছে। এটা তো মেয়রের নিজস্ব অফিস ঘর, পার্টি অফিস না। দেখুন, যারা অসামাজিক কাজ করে, তারা মেয়রের অফিস কি আর ভদ্রলোকের বাড়ি কি, এই সমস্ত কিছু তারা চিন্তা করে না। হঠাৎ করে চুরিটা বেড়ে গেছে শহরে। হঠাৎ করে না, এটা যতদিন পর্যন্ত পুলিশ সৃষ্টি হয়েছে, ততক্ষণ থেকে চুরিটা চলে আসছে। আমরাও চেষ্টা করছি এদেরকে কীভাবে করা যায়। Rajakhor Aguli simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.